Jibboñōn rainin kōmij itok kōn juon būruon ettā im lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ Irooj Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn opportunity in, ña ij kaṃṃoolol eok kōnke Irooj meñe weather ko aṃ rejjab eṃṃan, ak kōm ar kōjekdọọn weather im itok im lewōj kōm āinwōt jet men in katok remour ñan kwe Anij. Meñe kōmij ioon nañinmej Irooj Anij, ak kōm ar kōjekdọọne Irooj Anij im itok kōnke kōm jeḷā wōn eo ej kemour kōm. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij ilo am jab likjab. O koṃṃool kōn men otemjej Irooj Anij. Koṃṃool kōn men in kabwilōñlōñ kein kwōj kwaḷọk ñan kōm jān raan ñan raan. Ilo aṃ kake im continue kake letok ñan kōm kijem rainin. Koṃṃool kōn ṃōñā kab dān Irooj Anij ilo aṃ continue kake ioon tebōḷ ko aṃ Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in kabwilōñlōñ kein Irooj. Ejjañin jeṃḷọk aṃ letok ñan kōm. Ilo iien eo ej ejjeḷọk kwōj kōṃṃan bwe en lōñ. Ilo iien eo ej ṃōrā kapijuknen kwōj kōṃṃan bwe ṃōḷawi jān lañ en lutōk ioom baaṃle kein aṃ Irooj. O Irooj koṃṃool, koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ, koṃṃool kōn rikaki rein aṃ, koṃṃool kōn eklejia in, koṃṃool kōn iien kein reṃṃan kōm maroñ in itok Irooj ilo kajjojo jibboñ otemjej Irooj. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj ilo am jab likjab. O koṃṃool, koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Kotak ain keem im jino aṃ kaṃṃoolol King of King. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin, kwōj Alpha im kwōj Omega. Eḷap unin bwe kōmin itok im ba koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm. Mejaṃ ejjab penjak ñan kalimjek kōm. Lọjilñim ejjab penjak ñan roñjake ilo iien eo kōmij kūr ñan eok Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin Irooj Anij. O ej juon opportunity ñan kōm Irooj bwe kōm maroñ in itok im kōjenolọk būruōm im lewōj ijo eṃṃantata ñan Kiiñ eo am emour. Kiiñ eo eḷap jān kiiñ ro an laḷ in. Anij eo eḷap jān aolep ro ilo laḷ in. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. O Irooj koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jino aṃ leḷọk eok ñan Anij ilo jibboñōn rainin. Ajeḷọk eok āinwōt juon men in katok emour ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. O koṃṃool. Ikōṇaan āñinñin eok, Jisōs, ikōṇaan āñinñin eok. Jibboñ raelep jota kab likūt ṃool, ikōṇaan āñinñin eok. Ippān doon bar juon. Ikōṇaan āñinñin eok, Jisōs, ikōṇaan āñinñin eok. Jibboñ raelep jota kab likūt ṃool, ikōṇaan āñinñin eok. Jisōs. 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 Ikōṇaan āñinñin. Bar juon ippān doon, Jisōs. Jisōs. O koṃṃool Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñinñin. Ededeḷọk ippān doon, Jisōs. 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 Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo service kein ilo King. Ikōṇaan bwe kwōn kotak ain kōm ijo kwōj pād ie, jouj im rally ippān doon im jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2 jebta 4 eoon, er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin. Eñin men eo jej aikuji, jej aikuji obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Come on. Kotak ain kōm ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in. Kōmij jar im lewōj aolep service kein ilo King. Kōmij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kōmij jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo service kein. O, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kōmij lewōj jọteen in ilo am naaj itok im koba ippān doon. Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj lotok kōm, kwōnaaj uñūr kōm. Aolep ro renaaj itok kōn būruon ettā, kwōnaaj lotok kōm Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij lewōj aolep service kein ilo King ilo jọteen in Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ajri enaaj eñjake kajoor eo aṃ. Rūtto enaaj eñjake kajoor eo aṃ. Youth enaaj eñjake kajoor eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok ilo kajjojo service kein. Armej ro renaaj deḷọñtok kōn nañinmej, renaaj diwōjḷọk kōn kemour. Armej ro rej deḷọñtok kōn struggle, renaaj diwōjḷọk free. Irooj Jisōs, jibboñōn in kōmij rally ippān doon im lewōj aolep service kein ilo King Irooj Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs kwōn katakin kōm wāween am itok im kōttāik būruōm ñan eok Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōnke eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe armej ro aṃ Irooj ren obrak kōn Jetōb eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, kajujālḷọk peim ñan eañ kab rak, rilik kab rear, jouj im jar kōn harvest, jen jar kōn armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Aiseia 43:5 ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Ewōr jete ej tōmak kōn armej rein bwe renaaj itok ñan lọmọọr? En ba amen. Jouj im kajujālḷọk peid im intercede kōn aolep family kein. Minister tata, itok im bōk mic in im lead e kōj ilo ad kajujālḷọk peid im jitōñḷọk armej rein. Hallelujah. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij itok im kajujālḷọk peim ñan North. North ilo etan Jisōs. Ña ij jar bwe Anij kwōn bōktok armej rein, kōmij claim e lọmọọr ioon kajjojo armej rein ilo North side. Ña kōmij kotak community kein Irooj Jisōs im kōmij pād ie Anij. Kōmij jar bwe kwōnaaj jino aṃ deal ilo būruon kajjojo armej rein, ta kein me rej imminene kaki renaaj jino aer diki. Kōṃṃan bwe ren diki ta kein rej kōṃṃani im kwōjjab ṃōṇōṇō kaki. Ña ij jar kōn Seoul ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kōrọọlḷọk waj kajjojo family kein, rein rej kappok uwaak ilo mour kein aer bwe Anij kwōn jino aṃ kōṃṃan bwe ren kōṇaan itok im kōṃṃan oktak, kōṃṃan jānij ilo mour kein aer. Kōmij claim e armej rein kajjojo ilo community kein ilo North side. Ilo jibboñōn in rainin kōmij kajujālḷọk peim im ba North side kwōnaaj itok ñan lọmọọr. North kwōnaaj itok im jeḷā Anij, kwōnaaj itok im jerbal ñan Anij. Ilo jibboñōn in rainin kōmij kajujālḷọk peim ñan South. Kōmij claim e South, kajjojo family kein im rej kappok uwaak, rein rej struggle ilo mour, stronghold kein im rej pād ilo er. Kwōnaaj jino aṃ kōṃṃan bwe ren rup, ren kōṃṃan bwe ren ṃōk, ren diki ta kein rej kōṃṃani Anij im kwōjjab kōṇaan ilo mour kein aer, ta kein me rejjab kaṃōṇōṇōik būruōm. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjerbal kōm, kōjerbal kajjojo ri Kristian rein ñan diwōjḷọk im kwaḷọk kōn eok, kwaḷọk kōn ṃool eo, jiṃwe eo ñan kajjojo armej rein. Irooj Jisōs, kōmij claim e East side ilo jibboñōn in rainin. East bwe enaaj itok ñan lọmọọr. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ naaj bōktok armej rein. Kōṃṃan bwe Anij ta kein rej imminene kaki, Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jino aer diwōjḷọk jān er. Irooj Jisōs, ren jino aer kōṃṃan oktak ilo mour kein aer Irooj Jisōs. Jibboñōn in rainin kōmij kajjuḷọk peim ñan Wes ilo etan Jisōs. Wes, kōmij jar bwe kwōn bōktok armej, bōktok armej rein im rej jab jar. Kōṃṃan bwe en wōr kōṇaan in ilo būrueir Irooj Jisōs ñan kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Kōmij lewōj kōm ilo jibboñōn in rainin bwe Anij kōṇaan in en pād ilo būruōm ñan kōṇaan diwōjḷọk in kwaḷọk kōn ṃool eo ñan armej rein Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn ta kein rej dipukwi ilo mour bwe Anij kwōn jipañ er ilo jabdewōt wāween eḷaptata. Kōṃṃan bwe ren wōr kōṇaan kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Kōmij claim e community kein im kōmij pād ie Irooj Jisōs bwe armej rein renaaj jino aer itok im kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs. Hallelujah. Kajjeḷọk peim ñan poster kein ṃaan. Jouj jenaaj jar kōn vision in ad, 12/1/20. Im barāinwōt 500 vision. 1200 campus ilo aolepen peḷaakin laḷ in, 120,000 ri-jar ro renaaj itok im jar ilo kajjojo Sunday. Im barāinwōt vision in ad ri-Ṃajeḷ, 500 campus ilo mainland, ilo Hawaii, im barāinwōt ilo aelōñ ko ad. 30,000 ri-Ṃajeḷ, eñin men eo jen jar kake. 30,000 ri-Ṃajeḷ ro renaaj itok im jar, eñjake armej kajoor im wūn. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Kōrā in rikaki Pina tok im bōk mic in im lead e kōj ilo adwōj jar im intercede kōn vision in ad. Hallelujah. Come on. Hallelujah, Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj ilo Kings. Ilo am part in ministry in Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision in Irooj kōmij reiṃaanḷọk Irooj. 12/1/20 bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōnaaj letok ñan kōm kōṇaan ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin jet ri-tōl ro elōñ men ko kōmij kalimjeki Irooj. Kajjojo raan Irooj kōmin kalimjek armej ro rej itok ilo in service kein Irooj kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Letok ñan kōm state im letok ñan kōm nation ko Irooj kōmij jañin diwōjḷọk im tōpari Irooj. Jukjuk in pād ko armej rej kappok mour. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo aer itok renaaj itok im eñjake mour ilo in service kein, ilo life group kein im ilo ministry kein. Ilo iien kein kōmij ippān doon Irooj, kōmij jar Irooj bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām im letok ñan kōm 1200 campus Irooj. 120,000 armej ilo kajjojo Sunday ro renaaj itok im mour im rọọl im jepḷaak ñan kapijuknen ko aer im bōktok family ko aer, ro nukwier im ro ilo jukjuk in pād ko aer. Kōmij jar kōn vision in Irooj an ri-Ṃajeḷ, 500 campus Irooj bwe kwōnaaj letok jeḷāḷọkjeṇ Irooj ioon aolepen ri-tōl rein Irooj, kōṇaan ilo bōro ilo jibboñōn in rainin kwōnaaj kōṃṃan bwe eñin men eo kōmij kalimjeke ej reiṃaanḷọk Irooj bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Ilo kajjojo bukwōn kein elōñ ri-Ṃajeḷ kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Aolepen rikaki rein rej pād ilo city kein Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe ren maroñ in reiṃaanḷọk ñan neighborhood, state, city kein rej pād ie Irooj. Kōmij jar kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ ro kwōnaaj bōktok er ñan Kings im kōṃṃan bwe ren serve ilo wūn eo aṃ ilo mour ko aer im ajri ro nejier renaaj itok im ṃōṇōṇō im serve Irooj im lo kūr eo aṃ ñan er. Kōmij jar kōn aolepen iien training kein Irooj, aolepen kilaaj kein kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, material kein kōmij aikuji, expenses kein kwōnaaj kōṃṃan bwe ren pay off, finance Irooj barāinwōt Irooj kōmij jar bwe kwōn letok ñan kōm kōpeḷḷọk ko Irooj renaaj jeḷāḷọkjeṇ Irooj, letok ñan rikaki rein aṃ Irooj idea ilo jibboñōn in rainin Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Kōmij kalōk kingdom eo aṃ Irooj im kōmij jab kalōk kingdom ilo laḷ in ak kōmij kalōk kingdom eo aṃ bwe kajjojo armej in Ṃajeḷ ren jeḷā kōn lọmọọr eo. Kwaar kōṃṃan bwe aolepen vision ko ṃoktaḷọk ren dedeḷọk Irooj im rainin ilo iiō in kōmij claim e 12/1/20 ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Kajjeḷọk peim ñan poster in lik. Jouj jenaaj jar kōn rikaki rein ad. Jen jar kōn global pastor, Doctor James Marocco, Pastor Colleen. Im barāinwōt jenaaj jar kōn president in ad, Pastor Josh im Pastor Janet, Doctor Janelle, Marocco's family. Ilo jibboñōn in rein nejin im jibwin. Jouj jenaaj kotak er ilo rainin. Include rikaki ro ad. Jenaaj jar kōn Pastor Don, Pastor Betty, im family in an. Aolep rikaki rein rej jutak likierro, kōrā in rikaki rein. Bwe Irooj en bōktok kōjparok barāinwōt en letok ñan erro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, idea, kōttōbalbal ko rejiṃwe ñan eddekḷọk kein ad. Tikōn Tubina itok im bōk ṃaik in im lead kōj ilo ad jar im kajjeḷọk peid ñan poster in im jar kōn rūkaki rein ad. Hallelujah. Anij, koṃṃool ilo jibboñin rainin. Kōmij jar im lewōj rūkaki rein ad reḷḷap, Global Pastor, Doctor Marako, Pastor Colin, family in an Irooj Anij. Ij jar kōn tōl eo aṃ, kajoor eo aṃ ioer, karuj ḷọk er ilo jibboñin rainin. Leḷọk kajoor ilo ānbwin barāinwōt. Ij jar Irooj Anij bwe kwōn jipañ er ilo jabdewōt wāween. Continue wōt kōmour ioerro ioon family in Irooj Anij. Ij jar im lewōj leadership in Irooj Anij. Jar Irooj Anij im lewōj ajri rein nejin. Lewōj president in aṃ Irooj Anij. Jar kōn karejeran ajri rein nejierro barāinwōt. Ij jar im lewōj aolepen rūkaki rein rej jutak likierro Irooj Anij. Kōrā in rūkaki rein barāinwōt family kein aer Irooj Anij. Ij jar bwe kwōn jipañ er ilo jabdewōt wāween ko reppen im rej iiooni Irooj Anij. Ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jar im lewōj erro bar juon alen Irooj Anij. Pastor rein reḷḷap Irooj Anij. Jar im pād ippāer im jipañ er kake ilo jabdewōt wāween. Jar Irooj Jisōs bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jar im lewōj pastor rein aṃ reḷḷap Irooj Anij im rej lale ministry in an ri-Ṃajeḷ. Ij jar im lewōj erro ilo jibboñin rainin. Leḷọk kajoor ilo ānbwin Irooj Anij. Ij jar Irooj Anij kōn leadership in barāinwōt. Jar kōn rein Irooj Anij im rej jutak likierro. Rūkaki rein kajjojo, kōrā in rūkaki rein, family kein aer Irooj Anij. Ij jar Irooj Anij bwe kwōn pād ippān rein nejierro barāinwōt rūtto rein jineerro im jemāer. Irooj Anij, ij jar bwe kwōn continue wōt kōmour ioon pastor in jemām, pastor in jinōm Irooj Anij. Jar im lewōj men otemjej Irooj Anij ko kōmij jab lo ak kwōj reitok, kwōj lo Irooj Anij. Ij jar kōn reiṃaanḷọk kein aerro ilo iiō in Irooj Anij bwe kwōn jipañ erro Irooj Anij. Ejjeḷọk men eṇ epen ñan eok Irooj Anij ilo aṃ naaj koba ippān doon im tōmak im lewōj family in an rūkaki rein jemām im jinōm. Irooj Anij, ij jar im lewōj pastor eo ej, lewōj minister Nerinta Irooj Anij. Pād ippāerro, bōkḷọk ṃōk Irooj Anij, jipañ erro ilo jabdewōt wāween ta ko erro ej iiooni ilo juon raan. Irooj koṃṃool, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Lewōj ajri rein nejierro, leḷḷap in jineerro Irooj Anij. Ij jar bwe kwōn kake im kabwe ilo men otemjej. Koṃṃool kōn rūkaki rein kajjojo rej jutak likierro, kōrā in rūkaki rein barāinwōt, tikōn rein Irooj Anij. Ij jar Irooj Anij bwe kwōn kōpeḷḷọk mejeir ñan jeḷā ta ko rej kōṃṃani ilo iien otemjej. Bar juon alen, pād ippān aolep im jipañ er ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. Aolep ren ba Anij ej aō rūkaki. Bar juon, Anij ej aō rūkaki. Jenaaj jar kōn finance ilo jibboñōn in. Kwōj kōṇaan bwe en ḷapḷọk wōṇāān ilo jikin jerbal, come on, wōnṃaantak im claim e ḷapḷọk ilo jikin jerbal. Kwōkōṇaan bwe en lōñ aṃ house, kwōkōṇaan own house, come on, wōnṃaantak. Kwōkōṇaan bwe en lōñ aṃ jerbal, wōnṃaantak im claim e jerbal. Kwōkōṇaan bwe en lōñ ṃwamwa, wōnṃaantak im claim e transportation bwe Irooj en kake. Jenaaj jar im kotak finance ilo jibboñōn rainin. Jen jar kōn finance an kajjojo family im barāinwōt nōṃba kein jej continue jar kaki ilo aolepen eklejia kein an King. 3.5 million ilo Maui, 20,000 ilo Enid, 30,000 ijin, 30,000 ñan ad kadiwōjḷọk bwe jen maroñ in fulfill vision in ad. Amen. Ewōr jete tōmak bwe Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj? Ba amen. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Kōrā in rūkaki ki wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn finance ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Kwōj Anij in jeraaṃṃan. Kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij lewōj aolepen finance kein kajjojo Irooj Anij. Kōmij jar kōn 3.5 million ilo Maui Irooj Anij. Dallas barāinwōt Irooj Anij, kōmij jar im kōmij lewōj men in aikuj in iṃaan mejaṃ Irooj Anij. Ilo am tōmak eok Irooj Anij kōn ta in kwōnaaj kōṃṃane ilo jibboñōn rainin. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin pokake eok Irooj Anij ilo am tiljek wōt Irooj Anij. Ilo am lewōj ta eo kōmij lewōj ñan eok Irooj Anij im kwōj letok ñan kōm kajjitōk ko am jān raan ñan raan. Ña ij jar Irooj Anij kōn 20,000 ilo Enid Irooj Anij, 30,000 ijin Irooj Anij. 20 ñan FIC barāinwōt Irooj Anij. Kajjojo aolepen amount kein me ilo aolepen extension kein Irooj, meñe kōmij jab maroñ kōllaajrak eok, ak Anij kwōjeḷā aolepen aikuj ko am. Kwōjeḷā ta ko kōmij kūr ñan eok jān raan ñan raan Irooj Anij. Finance kein an kajjojo family kein, barāinwōt tōmak ko aer Irooj Anij ilo kapijuknen ko aer ilo jikin jerbal ñan bar wōnṃaanḷọk ilo juon wāween Irooj Anij. Irooj ña ij jar ilo jibboñōn in rainin im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon finance kein kajjojo. Kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn in rainin ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Aet Irooj. Hallelujah. Jenaaj jar kōn ro rej aikuj kemour. Ñe elōñ enaaj nañinmej ilo jibboñōn in, ak elōñ ro kōṇaan represent er ilo jibboñōn in, lelōñḷọk peiṃ ilo juon kakōḷḷe ñan Anij ilo jibboñōn in. Rein me repaake armej rein rej jutak im lelōñḷọk peid, come on, lewōj peiṃ, jouj jenaaj jar bwe Irooj en bōktok kemour. Ewōr jete tōmak kōn kemour? Ej ba kōn ri-pipit ko 39, Anij ej kemour. Im jouj jenaaj jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein im rej pād ilo nañinmej ilo jibboñōn in. Kwōj ba kōn ri-pipit ko 39 kwōj bōktok kemour. Im kōmij claim-i kemour eo aṃ. Kōmij claim-i kemour eo aṃ bwe en itok ioon aolep rein im rej jutak ijin kōn nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. O kōn kajoor in bōtōktōk eo ear tọọrḷọk 2000 iiō remootḷọk. Kwōj kemour aolep nañinmej kein rej pād ilo ānbwin. Kwōj bōkḷọk aolep disease, Irooj Jisōs. Kwōj bōkḷọk aolep metak ko rej pād ilo ānbwin kein ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Nañinmej ilo etan Jisōs eṃṃakūt jān ānbwin kein. Ejjeḷọk jikiṃ ilo ānbwin kein ilo jibboñōn in. Kōmij claim-i complete healing. Kōmij claim-i kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej im aolep rein rej tune in ilo jibboñōn in im elōñ nañinmej ilo ānbwinnier bwe Irooj kwōn bōktok kemour ioon rein im rej nañinmej ilo jibboñōn in jān lowaan kapijuknen ko aer, ro rej tune in jān lowaan hospital. Irooj, kōn kajoor in kemour eo aṃ kwōj kemour aolep rein im rej nañinmej. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. O Irooj, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bwe Anij kwaar kemour eō. Bwe Irooj aō ri kemour. Letok aṃ innaan in kōjmour eō. Bwe Irooj aō ri kemour. Bar juon ippān doon. Come on, kotak ainikiōṃ im claim-i kemour. Irooj, kwōj kemour, kwōj kemour, kwōj kemour. Aolep metak ko ilo ānbwin, jino aṃ kōṃakūt ijo ej metak bwe Irooj ededeḷọk an kemour ilo jibboñōn in rainin. Oh, Jesus. Bar juon ippān doon, bwe Anij. Bwe Anij kwaar kemour eō. Aolep ro rej nañinmej, kwōn kemour er. Letok aṃ innaan in kōjmour eō. Bwe Irooj. You are my God. You are my God. God in me. You are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. You are the Lord. My healer. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe itōn, jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ṃokta jān an naaj jar kōn doon, kōjeañ naaj jar kōn rein rej pād ilo būroṃōj. Ijeḷā juon in adeañ utaṃwe, ewōr adeañ ḷalem utaṃwe ilo King. Im jouj jenaaj kobaik aolepen baaṃle in, baaṃle in an Deacon Aaron, continue. Baaṃle in an Deaconess Anna, continue. Kōrā in deacon in ilo Seattle, jinen kōrā in rikaki Ramona. Barāinwōt nephew in an family kein an Deaconess Tubina. Ḷadik in nejier, ej kab dedeḷọk an aer jeḷā ke eṃōj an jako. Im jouj naaj kobaiki aolep rein rej pād ilo būroṃōj im rein rej tune in im elōñ aer bar utaṃwe im rej pād ilo būroṃōj. Jen jar. Eñin men eo Jisōs ear ba, ña ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn ej Jetōb Kwōjarjar eo ej pād ibwiljid ñan kaenōṃṃan, kakajoor, im barāinwōt jipañ kōj ilo iien ko reppen. Amen. Kajjitōk ippān armej ṇe iturūṃ ta eo kwōj kōṇaan jar, ak jouj naaj kobaik aolep men in aikuj kein im jar. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kotak aolep family kein rej pād ilo būroṃōj. Lewōj family in, continue kaenōṃṃan family in an Deacon Aaron, Aaron, Irooj Jisōs. Ajri rein nejin, aet ejjab juon men eo epidodo. Ak Irooj kōmij jar kōn aenōṃṃan. Kōmij jar kōn aenōṃṃan. Lewōj family in an Deaconess Anna, ajri rein nejin ilo iien in epen ñan er. Jibwin barāinwōt Irooj. Bōktok aenōṃṃan ioer Irooj Anij. Iien in epād iṃaan ilo wiik in laḷ ak 27 im 28 raan. Bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lewōj family in an kōrā in rikaki Ramona Irooj Anij. Iien in epen ñan er. Irooj bwe kwōn bōktok aenōṃṃan. Kaenōṃṃan er ilo iien in epen Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Family in ilo Seattle Irooj. Im bar pen ñan er Irooj. Kōmij jar. Lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Family in an Deaconess Tubina. Ḷadik in nejier Irooj ilo jako in an. Kōmij jar kōn aenōṃṃan. Ro jet Irooj im rej pād ilo būroṃōj. Bwe kwōn kaenōṃṃan er Irooj Anij. Aenōṃṃan eo aṃ jān lañ. Āinwōt aṃ kwaḷọk ñan kōm. Bwe Irooj eñin ijo kōmij itok bwe kōmin kone ej kwe Anij. Ilo iien ko reppen. Ilo iien ko remarok. Kōmij jar Irooj ilo jibboñōn in, kiiō ña ij jar im lewōj armej in ilo tuanmiiñ. Lewōj armej in ilo tuanbwijmaroñ. Ij jar kōn men in aikuj kein. Ij kajjeḷọk pei ñan aolep ro rej tune in ilo jibboñōn rainin kōn aolep aikuj Irooj. Aolep aikuj Irooj an armej rein ṃōttaṃ im rej tune in ilo jibboñōn in im rein rej pād ijin bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo am jab likjab. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk. Kōjeraaṃṃan kōm. Favor eo aṃ bwe en itok ioom. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok. Tōrerein kein aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe ren errereḷọk. Ña ij jar bwe kwōn letok le ko leen Jetōb, kōmin mour kōn le ko leen Jetōb ilo mour kein am. Ña ij lewōj bar juon alen aolep family kein ilo King ilo wiik in bwe kwōn jipañ kōm. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool im aolep ren ba ippān doon. Im aolep ren ba ippān doon. Koabwin laṃōj. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōj, jeraaṃṃan. Im jouj naaj bar rọọltok jọteen in 6 jimettan. Praise God.